Dyma 5 ucha cic ofergoelion mwyaf gwirion athletwyr. Rhif 5, y chwaraewr pêl fas Wade Boggs. Roedd Graig Wade yn paratoi bocs bwyd iddo cyn bob gêm. Ar ôl chwarae'n dda unwaith ar ôl bwyta QER, nath Wade fyny cael QER yn ei focs bwyd bob tro. Rhif 4, seiclo yw camp Laura Kenny. Ar ôl camu I mewn I bwll o ddŵr yn ystafell newid un tro, oedd rhaid iddi gystadlu gyda Hosam Reid. Enillodd hi'r ras, a phenderfynu gwlychu ei hosan cyn bob ras ar ôl hynny. Rhif 3, Cristiano Ronaldo. Dych chi 'di clywed amdano fo? Pan oedd ganddo fo wallt hir, roedd o'n newid steil ei wallt hanner amser, fel bod o'n wahanol I steil yr hanner cyntaf. Rhif 2, nôl I Bill Fas. Richie Ashburn yw e. Roedd yn mynnu cadw ei fat gydag e os roedd yn gwneud yn dda mewn gemau. Ac yn cadw golwg manwl ar y bat drwy'r amser. Hyd yn oed yn y gwely. A rhif 1, LeBron James. Seren pêl-fasged yr LA Lakers. Fo ydy'r cynta yn ystafell newid ac mae ganddo fo secret handshake efo pob un o'i gyd chwaraewyr. A phob un yn wahanol. Go iawn!